Hambai joto rangsakni takhuk tei bukuk sorokno haino rokno ani o YouTube channel ni bisingtwi joto no kha kuphur tei joto no kha kaham yapharu hingke norok ni bagwi ang tini haino hai video tubi phaika norok o video no full and simi paithak jora nainani bagwi chaitok laidi video no skip ta khaiti tei tomono norok ani o channel o katal takhuk haikaba katal bukhuk ungui tongkha hingke norok o channel no subscribe khlaiko hingke ba subscribe kaisa khairi baijadi tei o video no manui nai tongkha ke ba like kaisa riwi riti hingke phaidi ang tini norok bagwi bo kong no tui phaika tei bo topic no tui phaika phaidi tini puila video chenglai bwkhago thanglaiya ang tini norok bagwi kisisa o video tui phaimani omoni main hingke norok fulano ani tini ni o video ni title thumbnail nugui no norok saiman maikena hingke omono kisisa ang tini norok no video ni bisingtwi sanani musungo tei jotobai jotono ang share khlainani musungo kokhyomase takhuk tei buksong norok jojono saiman maikena laithangnai salo Azerbaijan ni Kazakhstan no plane crash mani norok abo jotono social media ni bisingtwi nukbai khena tei saiman maikena phiaba haino haitaisa South Korea wobo haino haitaisa plane kotorma kirima singjake arabo crashngsauka teisa haino haisini tipra haobo dumburo rung kalai thaniwo rung dupiwoi rung sakani bororok tiyokul laikha dukuman baikha roknoi sung social media ni bisingtwi rogobo sung nukha tei khanaka tei saimankha hingke o morok no twino ang tini kisisa o video ni bisingtwi norok no sanai norok kaham kai tini ni o kok rok no bujinani chesta khlaidi tei kaham kai wanswkgwi nahanani khlaidi tini ang tamni bagwi o plane crash wngma rok tei dumburo rung kawi dupiwi borok kwlukbama rok thibama rok no ang tin tubi phaika hingke ang norok no puila no sana musungo takhuk tei buksong o jeta wngwi tongmani abo tamni bagwi omo hai rok wngkhana obosai jeng wansuknani nango takhuk tei buksong ang norok no puila no sanani musungo din hamliya sal hamliya takhuk tei buksong omoni bagwi no tini jaga jaga plane crash go jaga rung dupio jaga judo nanglai tongo jaga thwilai tongo jaga koklai tongo desh ba desh tini nanglai tongo norok bo saimana Pakistan Afghanistan tei Israel rogo jeta judo nang tongmani jeta koklai tongmani thwilai tongmani ha abo norok jotono saimano hingkai o wngwi tongma rok no chini borok baksa tabugo wanswkgwi naiya ba baksa saimaya rok phano tongna abo bongni lama borok koklaithung bongni lama borok accident laithung bongni lama borok wnglaithung rok hnwi phano omtwi rok hnwi bwkhao wanswkgwi tonglai mano hingke omoya takhuk tei buksong abo jeta karon o hasakao o prithibi o jeta gothona wngwi tongmani jeta hamya nukjagwi tongmani omo wngkha chini borok munisuk rok no kaisa sotorko rimasi takhuk tei buksong chini borok munisuk rok no kaisa sisanani kaisa wansuknani omoni bagwi tini o hasakao jatrepot wngwi tonglaio tei jatrepot wngwi chwng nugui tongo obono no chwng chini borok rok wansuknani nango kaham kai recharge khainani nango boma hai jora sokpaikya tei boba hai din sokpaikya chwng oborok no kaham kai chwng wansuknani dorkar tei saimanani dorkar takhuk tei buksong
tabuk phano sini Tiprasa bosoni bisingo kuno wanswkgwi kuno baidi haino hopong sapong ho ha kau ku kai arak suang nanglai sini borok rok tago amte kai tong thokbara tong thalai tongo nogo rang puisa da tong nogo mairung da tong nogo samosa da tong sini borok tabuk omakese hopong sapong tini sirokhong morokhong lai nanglai salai haino wajalai tabuk nglai tonglai takhok de bokso hiaba tini o hasaka o tamo ungui tongkha sini borok muni srong thani o bomahai hal akiba bomahai jora sopai tongkha obono sung baksa tabuk phano wanswkgwi nailaya hingkai omoni bagino ang joto ani Tiprasa takhok tei bukuk sorokno o video ni bisingtwi kwsani musungo tei srai ke sanani musungo takhok tei buksong belaino tabuk din hamliya takhok tei buksong norbo wanswkgwi naidi bomahai jora tabuk bomahai sal phaitong omtwi rokno sung kaham kai wanswknani nangnai tei kaham kai sung tonglai thangnani nangnai takhok tei buksong tini nungui sawi hopong sapong kau ku khai tini haino hopong guri tongkha nungui chai tongkha o sal o din ya tabuk takhok tei buksong tabuk wanswkjaknani sal tabuk wanswkjaknani jora tabuk kaham kai kwthar kubui khe tongnani jora takhok tei buksong bo jora tamo mwthangno bo jora bwtwingno abo jara huske tongnai bosi saimanai jara huskrwi tini nungui mangno pakok tongkha nungui mangno kobor waijai tongkha bo saimaya bini poribaro haikaba bini life o bomahai kaisa nangui rino abo o jora o saimai wngthanai aboni bagino tabuk jaga jagao naidi aswk malkhung kotor rok tabuk accident rok tongo abo kaisa wanama singsa belai kheno chwng wanswk nainani dorkar oboni bagise ang tini norokno kisisa o video ni bisingtwi just norokno koyekta o kok rokno sanani bagise tini o video tui phaio takhok tei buksong tei omo simya sini cherai rok bwrwi wngthung chwla wngthung tabuk chalai thanio nunglai thanio tabuk sitra byabohar khlailai tongo chwng kwbangmano khobor mantongo social media ni bisingtwi bo chwng saiman tongo para amchai gana gini rokni borok rokni khuktwi bo chwng khwnawi tongo tabuk drugs tablet suchi yalaimani thekjaknai manui chalaimani tabuk belai kheno abo strong ongui tongkha aboni bagino jara chai tongnai nung tongnai rok bo norok yakardi khlaidi takhok tei buksong tabuk jora belai kheno hamya din belai kheno tabuk sitrai phairai rwgo kaham kai tonglaina nangnai kaham kai chalai tongna nangnai joto bai joto chwng kwthalai joto bai joto chwng manilai joto bai joto hasik khusi khlai jotono kaham kai tabuk thanglainani nango omose takhok tei buksong tini nung nogo tam tong kwrwi nung tini kaka kuku khaimangno sirokhong morokhai nung tini hopong sapong chuak arak nungui tongkha hinkhe omo hai tongmungno nung o position o tabuk phano khibui maya omtwi tongkha hinkhe takhok tei buksong moito narakdi nung 5 second o hamyangnani bwkhago thangsogwinai hinkhe aboni bagino chwng khub tabuk sabdan chwng khub husiar chwng khub ekdom tam hnai khub wanswkgwi chwng cholinani nangnai tei tonglainani nangnai thanglainani nangnai takhok tei buksong obono belai sini tabuk borok munising thanio onekta tabuk jora hamya phai tongo takhok tei buksong o jora hamya o nung ang tini huske tongkha kese tini katinai phiaba nung tini huskrwi agni chatwi agni tongtwi agni wanswktwi agni himtwi omhakhe tongkha hinkhe
phiaba nung o jora hamya no nung khlainai je borok huske tongnai je borok kaham sumungo tui tongnai kaham tomungo tong tongnai kaham samungo tong tongnai bo o jora hamya ni bo yakni katinai takte busang ga aboni bagino sini বিশেষ করে স্পেশালি আং সানামসুং সিন তিপ্রাসা যত সিকলা সিকলি রংনো নরক হুসুং বাयदि दिन hamliya sal hamliya agini tongtui agini satui om hairokta tongbai sedi samung tangnai borok samung tanggai kaham kai tongbai jadi nangnai borok chanai borok tong sitra tongnai borok norok jotono bono yakar baयदि norok jotono bono khi baयदि tahokte busong phiaba nang tomong no tabukano ni tomong haika ni chamong rongno nang sen slaimaya haina hai tongo hain hai chai tongkho hain no agin tomong no nang tongkho phiaba muitunardi ni bobishot ni life ni nukhung joto obo kamawi thangnai takudai busang gabon bagino norok muitunardi ang tini norom bagai jeta kok thui phaimani jeta topic tui phaimani ge omono takuktai busang norok pulano tini ni video ni thumbnail nugun norok saiman maikena belaikena tabuk wanama singsa sal phaitongo chini buskango chini borok manisurangni thanibo ang hain hain no sanam nusungo lai thangnai salo Azerbaijan ni mal birkhung bike laika Kazakhstan te haina haitesa South Korea wo birkhung bike lai sauka tei sing khanau sauka dumboro rung kalanai rok picnic janai rok borok rung bike rubui kelegui thangka hani khanau abo kaisa tabuk tamnai chini borok mani surong thanio kaisa tabuk sotor korimasi o sal o jora abo tabuk belaikeno tabuk hamya ngui tongkha enei nono ano kaisa tamnai wanswkgwi bagai sawi manan bagai se om hai tabuk imang hai phungjagui tongo chini borok mani surong thanibo engka omoni bagai no sing tabuk kaham kai tonglaina nangnai kaham kai chalaina nangnai kaham kai himlaina nangnai kaham kai thanglaina nangnai tahokte busong engka obono tini kisisa norom bagai o video tui phaimani norok baksa tini o video ni topic haikaba o jeta ang samarokno norok confuse won nangjagui tongmano ba bujiya ulta pulta phuno norok wanswkgwi tongmano norok bujiwi nahanani chesta khaidi tahoktai busong tei norok tomungno norok tamos bujika ba bujiya omahairok bukhawo bujimarok ba saimarok tongkhe o video ni comment box o khai ano sahanani tapokbai jadi tahoktai busong engkai tinini video orono kholop sinai jotono hambai jotono kaham krung jotono susto tongmai jadi tei norok amsiki ano support khaitongman bagai amsiki norok ano comment rok khai kaham kok norok ano proud khaitongman bagai norokno ang paifle hambai tei norokno ang kha kufurbai norokno o video ni phaithogo haina hai jotono no khulombo tei jotono no kha kufur kha kaham jotono no yapar jotono kaham krung susto tongmai jadi tinini video orono kholop sinai jotono no khulom baikha।